Эпӗ ӗнтӗ Вӑрнар районӗнче Вӑрманкассенче ҫуралса ӳснӗ. Ман аттепе анне те, асаттесем те веҫех ялти ӗҫченсем пулнӑ. Халь ӗнтӗ ун чухне колхозсем пулнӑ та ӗнтӗ вӗсем ӗмӗрӗмпех колхозра ӗҫлесе пурӑннӑ. Пенсие тухнӑ. Халӗ ҫук ӗнтӗ, эп хам та ватӑ та. Вот. Ялта шкул вӗренсе пӗтернӗ. Унтан сакӑр ҫул вӗреннӗ хыҫҫӑн те Ҫӗрпӳри культурӑпа ҫутӗҫ шкулне вӗренме кӗтӗм. Ун хыҫҫӑнах тӳрех Ленинградри культура институтне кайса кӗтӗм, хор дирижерсен уйрӑмне. Кайран ӗнтӗ вот тата вӗренес килчӗ те Хусанти консерваторине каллех хор дирижерӗн факультетне пӗтертӗм. Вот ҫавӑн пек ҫамрӑк вӑхӑтсем вӗренсех иртсе кайрӗҫ. Чӑнах та вӗренме мана янах интереслӗччӗ, мана вӑл килӗшнӗ. Ҫӗнӗ пӗлӳсем илесси, пурнӑҫ япаласем пӗлесси маншӑн малтанах вӑл пӗчӗкренпех интереслӗччӗ мана. Юрӑ-кӗвӗ ҫемме те ӗнтӗ эпӗ, темле ӗнтӗ атте-анне ҫутҫанталӑк панӑ вӑл ӗнтӗ мана парне тейӗпӗр. Уншӑн ман вӗсен анчах тав сӑмахӗ калас пулать. Вот. Ҫавӑнпа ӗнтӗ мӗн пӗчӗкренпех ҫак специальность темле улӑштарса ҫак специальность илнӗ те суйласа ҫак ӗҫе суйласа илнӗ те ӗнтӗ вӑл хамӑн ӑш кӑмӑлпа эп унна ӗнтӗ пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн ҫакна хама вӗрентсе пытӑм мӗн тесен пире чӑваш ачисен ялта ӳснӗскер питӗ йывӑрччӗ ун чухне музыка шкулӗсем ялта пулман эпир ҫак вунтӑваттӑ вунпилӗке ҫитиччен эпир нота грамотине те пӗлмен ҫавӑнпа ӗнтӗ нумай вӗренме лекрӗ Вӑл пирӗн ӗҫ вӑл питӗ кӑткӑс япала. Вот, вот консерваторине пӗтертӗм те 1970 ҫулта мана культура министерстви чӗнсе илчӗ. Кунта юрӑпа та шансӑпчӗ. Каллех ҫав вӑхӑтра пултарулӑх ертӳҫи ӗнтӗ пенсине кайнӑ вӑл, Аристарх Гаврилович Орлов шуҫӑм пулнӑ. Питӗ пирӗн чӑвашсен чаплӑран та чаплӑ дирижерӗ, хормейстерӗ, композиторӗ. Ҫавӑнпа ӗнтӗ вӗсен ҫын кирлӗ пулнӑ. Ӗҫлесе пӑхам терӗм. Унччен те ӗҫленӗ-ха культурӑпа ҫутӗҫ училищинче педагогра. Ну, килсе пӑхас терӗм. Эп унччен пӗлнӗ, каять-и, каймасть-и вӑл. Питӗ кӑткӑс ӗҫ, ӑна ниҫта та вӗрентмеҫҫӗ. Ну, килсе пӑхрӑм та вот, ӗҫлесе кайрӑм та халь уж 40 ҫул ӗҫлетӗп. Ҫак 40 ҫул хушшинче аса илмеллисем пур пулин те сирӗн вӗт сире патшалӑх шайӗнче те чысланӑ калӑпӑр, халӑх шайӗнче те. Ӑҫта эсир коллективпа нумай-нумай ҫӗршывра, ют ҫӗршывсенче эсир чӑваш халӑхне хет ҫӳллӗ шая хӑпартса кӑтартса панӑ пӗтӗм тӗнчене. Паллах, хамӑн ӗҫ вӑл ҫак хор дирижерӗ пулни, пултарулӑх ертӳҫи пулни вӑл мана питӗ килӗшет. Мӗншӗн тесен хамӑр чӑваш халӑхӗн культурине, уйрӑмах музыка искусствине сцена ҫинчен кӑтартма пӗлес пулать. Калап-ҫке яланах эп ӑна темиҫе те каланӑ пуль. Кашни халӑхӑнах фольклор вӑл питӗ интереслӗ. Анчах та хӑшӗсем ҫавна сцена ҫине кӑтартма пӗлмест. Пирӗн сцена искусстви вӗт. Эпир ялта ӗҫлесе ҫӳреместпӗр, сцена ҫине кӑтартатпӑр хамӑр халӑхӑн культурине. Унта хӑйӗн саккунӗсем пур. Тӗпе хурса кӑтартма пӗлес пулать. Ҫавна ӗнтӗ эпир ӗнтӗ ун чухне Александр Иванович Ангаровпа ӗҫлеме пуҫларӑмӑр. Хормейстер пурччӗ тата ман тепре Герман Дмитриевич Егоров. Вот виҫҫӗне ун чухне 1976 ҫулта килсе ҫак ансамбле тепӗр майлӑрах кӑтартма шутларӑмӑр. Ӗнтӗ тӗпе хурса халӑх йӑла-йӗркине кӑтартас терӗмӗр ӗнтӗ. Ӗнтӗ вӗсем варринчен вара ӗнтӗ вӗсем программӑра тӗп номерсем пулаҫҫӗ. Вӗсем хушшинчен те хальхи е ӗлӗкхи чӑваш юррисем е ҫам пек пулнӑ пирӗн. Вот унсӑр пуҫсӑр те пӗр енчен фольклор енӗпе нумай ӗҫлеттӗмӗрччӗ мӗншӗн тесен вӑл вӑхӑтра как раз Михаил Григорьевич Кондратьев питӗ нумай хамӑр республика тулашӗнче пурӑнакан чӑвашсен фольклорне пуҫтарса нумай архивсенчен шыраса ҫӗнӗ кӗнекесем кӑларма пуҫларӗ. Вӗсемпе унпа паллашса питӗ нумай пулӑшрӗ ун чухне. Ҫавӑнпа пӗрремӗш. номерсем ун улахра текенни вӑл анатри чӑвашсен фольклорпа усӑ курса ҫырнӑскерсем. Астӑватӑп, хӑш-пӗр музыкантсем те мана калатчӗҫ: Юрий Васильевич, ӑҫтан тупнӑ ку юрӑсем? Кусем пин чӑваш юррисем мар вӗт-ха тетчӗҫ. Мӗнле чӑваш юррисем мар вӗсем? Акӑ вӗсем ҫырса илнӗ те конкретно паспорчӗсем пур ку юррӑн. Ҫав ялта, ҫав районта ҫырса илнӗ чӑвашсем юрлаҫҫӗ. Вот пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн ҫавӑн пек хӑнӑхтарса пытпӑр. Кайран ӗнтӗ программа янах пирӗн кашни ик-виҫ ҫултах вӗр-ҫӗнӗ программа туса тӑраттӑмӑрччӗ ун чухне. Вара ӗнтӗ хамӑр халӑхӑн фольклорӗн ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ сийсе кӑтартма тӑрӑшаттӑмӑрччӗ. То улах юррисем, то уяв юррисем е ҫӑварни юррисем ҫавӑн пек пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн туса пытпӑр. Унтан ҫав вӑхӑтрах, паллах, хамӑр чӑваш композиторӗсен юррисен те ҫӗннисене кӑтартма тӑрӑшаттӑмӑр иккӗмӗш пайӗнче. Унтан хальхи чӑваш юрри мӗнле вӑл курӑнса тӑрать тенӗ пек ӗнтӗ. Вот ҫавӑн пек тунӑ эпир. Паллах, вӑл ҫав япала пире пысӑк ҫитӗнӳсем тума пулӑшрӗ ун чухне. Ун чухнех эпир вот астӑваҫҫӗ телекуравҫӑсем Пӗтӗм Раҫҫейри ансамбльсен конкурсӗнче пӗрремӗш вырӑна тухса лауреат пулса тӑтӑмӑр. Вӑл пире питӗ ҫӗклентерчӗ. Ӗҫлеме те, пире те ертсе пыракансем, артистсем те питӗ савӑнса карӗҫ. Ҫавӑн хыҫҫӑн нумай ӗҫлеме пуҫтарӑмӑр. Каллех ҫак халь ӗнтӗ ҫак 40 ҫул хушшинче тем чухлӗ программа тунӑ тейӗпӗр ӗнтӗ. Пӗр вӑтӑртан та иртсе кар пуль. Вӗсен кашни ячӗ пӗр, кашни пӗр. Паллах, хӑш-пӗр юбилейсем пулнӑ ун чухне. Акӑ телекуравсем пӗлеҫҫӗ, юлашки вӑхӑтра темле пӗр вӑхӑтра пулчӗҫ хам пирӗн ансамбльпе ҫыхӑннӑ композиторсем, вӗсем пирӗн пултарулӑх ертӳҫисем пулнӑ хӑйсем. Акӑ Филипп Лукин, Герман Лебедев, Аристарх Орлов-Шуҫӑм. Вот вӗсене, паллах, эпир чӑн-чӑн программӑсем туса кӑтартӑмӑр. Мӗншӗн тесен юлашки вӑхӑтра халь вӗсем пурте кайнӑ та пирӗн публика вӗсен юррисене манма пуҫларӗ. Хальхи эстрада ҫӑлтӑрӗсем тейӗпӗр ӗнтӗ, вӗсем хӑйсен юррисене юрлама тӑрӑшаҫҫӗ. Ӗлӗкхи композиторсем манса кая пуҫларӗҫ. А пирӗн вӗсене манса кайма юрамасть. Вӗсем пирӗн халӑхӑн культурин фундаментне туса хӑварчӗҫ хӑй вӑхӑтӗнче. Ҫавӑнпа та Федор Павлова та, Степан Максима та хатӗн концертсем, грамзаписьсем турӑмӑр хӑй вӑхӑтӗнче. Халь те вӑн ҫыратпӑр DVD ҫине хамӑр концертсене халӑх ан манса кайтӑр тесе пирӗн ҫав композиторсене. Паллах, пирӗн вӑл ансамбль, концерт коллективӗ пулнӑ пирки эпир пӗр вырӑнта Шупашкарта лармастпӑр. Уйрӑмах ҫав ӗнтӗ эп килсенех ун ҫине ҫич-сакӑр уйӑх ҫулталӑкра ҫӳреттӗмӗр хамӑр ҫӗршыв тӑрӑх тата юнашар республикӑри облаҫсенчи чӑваш регионӗсенче. Унтан тухма та пӗлмен тейӗпӗр эпир. Вот яланах хамӑр ҫӗнӗ программӑсене илсе ҫӳреттӗмӗр унта ӗнтӗ. Вӗт унта вӗт юрӑ-ташӑ анчах мар, ҫи-пуҫ та кӑтартас пулать. Атӑ-пушмак та, мӗнле вот ӑна эпир тоже яланах малла аталантарма тӑрӑшаттӑмӑрччӗ. Эпир концерт коллектив пулнӑ пирки халӑхра ҫӳрекен мне калаҫҫӗ, аутентиклӑ костюма илсе тухмастпӑр. Вӑл ӗҫре тунӑ ӑна, ӗҫе валли тунӑ. Пирӗн уяв костюмӗсем. Уяв костюмӗсене те сцена ҫинчен кӑтартма пӗлес пулать. Ҫавӑнпа пирӗн художниксем ӗҫлеҫҫӗ вӑйӗнчен. Халь те вот нумай ӗҫлетпӗр. Ҫавӑнпа та пирӗн костюмсем яланах хитре. Пирӗн костюмсем ҫине подражать тӑваҫҫӗ ытти пултарулӑх коллективра мана уншӑн хӑйсем калаҫ ма тарӑхмастӑр теп, савӑна панчах теп, значит, апла пулсан эпир тӗрӗсех ӗҫлетпӗр. Если енчен халӑха ҫак костюмсем, пирӗн костюмсем килӗшес пулсан, вӑл эпир тӗрӗслене пӗлтерет. Вот ҫавӑн пек кайран те ҫак Мускаври ӳсӗмсем хыҫҫӑн пире ют ҫӗршывсем те нумай чӗнме пуҫларӗҫ. Халь ӗнтӗ паянхи куна пӗр пӗр 20 енне ҫӗршывра пулнӑ. Чи чаплисем, конечно, вӑл ӑна суйса каламастӑп, вӑл яланах эпир е Япони, е Пӗрлешӳллӗ Штатсене кайса курас тесе шутланӑ. Вӗсене те кайса килтӗмӗр ӗнтӗ. Унта та ҫитрӗмӗр. Хӗвел тухӑҫне пуҫласа хӗвеланӑҫне ҫитичченех тейӗпӗр. Япончен пуҫласа тепри Мексика пулчӗ унта вӑл континентра ҫӳрерӗмӗр. Европа тӑрӑх унта хӑш-пӗр ҫӗршывсенче тӑват-пилӗк раз та пулнӑ, хутчен те пулнӑ. Вот. Чах та ӗнтӗ унта эпир кунта пирӗн репертуар хамӑр тӗрлӗрен кӑтартатпӑр пулсан унта эпир паллах халӑх культурипе халӑх искусствипе ҫыхӑннӑ номерсене нумайрах илсе кайрӑмӑр. Вӗсен ведь унта эпир вырӑс юридиципе никама та тентерместпӗр. Вӗсен хӑйсен коллективсем пур. Ҫавӑнпа унта чӑн-чӑн чӑваш программисем каҫҫӗ, фольклорпа тачӑн ҫыхӑннисем вӗсене яланах пӑхаҫҫӗ, итлеҫҫӗ. Чӑнах та вӑл ӗнтӗ чӑнах та вӑл пирӗн чӑваш халӑхӗн музыка культури, искусстви тӗпрен илсен вӑл темиҫе пин ҫула пыракан япала. Вот Михаил Григорьевич Кондратьев хӑйӗн чувашский музыка кӗнекине тӗплӗн кӑтартса пачӗ вӑл. Ӑҫтан пирӗн тымарсем пыраҫҫӗ, музыка тымарӗсем вӑл пин-пин ҫул хӗвел тухӑҫӗнчен тен историпе те хӑшне кӑтартса пама май ҫук пуль, анчах та музыка ҫана сыхласа хӑварнӑ уйрӑмах ритм енчен. Ҫана вара эпир ӗнтӗ асра тытса яланах хамӑр программӑсене халӑх юррисене илсе тухатпӑр яланах унта. Ну, паллах, унта яланах чӗнеҫҫӗ пире, мӗншӗн эпир ҫак хамӑр чӑн-чӑн фольклор кӑтартнисӗр пуҫсӑр хамӑрӑн юрӑтах искусствине те тӗплӗн йӗркеллӗ кӑтартма тӑрӑшатпӑр. Вара пулсан пире килӗштереҫҫӗ. Юрий Васильевич, эсир питӗ лайӑх сӑмахсем каларӑр. Чӑваш юррине кӑтартас терӗр пӗлтерет. Чӑваш юрри паянхи кун чӑваш юрри мӗнле курӑнать сире? Вот кала кунта пур енчен те, эстрада енчен те калӑпӑр, хор енчен те, ну, тӗрлӗ енчен. Мӗнле куратӑр паянхи вӑхӑтра чӑваш юррине тата мӗнле пулмалла пек вӑл? Паллах, юрӑ искусстви, уйрӑмах хор искусстви пирӗн чӑвашсен вӑйлӑ аталаннӑ жанрӗ вӑл. Анчах та халь ӗнтӗ пӗр енчен Александр Васильев, Михаил Алексеев тата хальхи композитор Лолита Чекушкина, Лариса Буренкова тӑрӑшнипе пин хор жанрӗ, хор валли ҫырнӑ юрӑсен, юрӑсен мар, хор литература тейӗпӗр ӗнтӗ вӑл питӗ пысӑк шайра. Хӑшне халь хӑшсем юрлаймаҫҫӗ. Анчах та тепӗр енӗ вӑл халӑха килӗшмелли хор юррисем, капла массӑллӑ юрӑсем тейӗпӗр ӗнтӗ. Анчах та ҫавӑнта халь пирӗн кӑшканҫине питӗ пысӑк ӳсӗмсем ҫук. Хальхи композиторсем ӑна теме ҫырмаҫҫӗ. Вӗсем тӳрех куҫса карӗҫ пӗччен юрлама ҫак электронлӑ жанр пуҫланнӑ хыҫҫӑн тата вот халь чару ҫук пирки кама кирлӗ, кама кирлӗ мар пурте юрлама тӑрӑшаҫҫӗ. Вӗсем, конечно, паллах, унта укҫа-тенкӗ енчен кӗрсе каҫҫӗ пуль-ха, ҫӑмӑлрах ӗҫлесе тесе те, анчах та кашни ҫын композитор пулма пултараймасть. Уна хальхи хӑш-пӗр эстрада юррисен итленӗ май хӑшне шӳтлесе калап, класа кӗрсен, кун пек юррисем кунне ҫирӗмшер ҫырма пултаратӑп. Унта ни кӗвӗ-ҫемӗ манер ҫук, сӑввисен латти-пӑтти ним манер ҫук. Вот итлеме йывӑр. Паллах, вӗсем питӗ хитре тумланса тухаҫҫӗ, ӑна пултараҫҫӗ-ха вӗсем. Анчах та юрӑ жанрӗ халь питӗ анса карӗ. Вот халь вӑл вот ун пек хальхи пирӗн ӗлӗкреххи чӑваш композиторсем ак ҫак Лукин, Лебедев, Хирбю, Орлов-Шуҫӑм, Асламас, Токарев, Фандеев ҫырнӑ юрӑсем хыҫҫӑн ҫав юрӑсене итлеме мана намӑс тӗрӗссипе каласан. Ну, анчах та вот вӗсем пӗчӗккӗн тата мӗн сиен туса пыраҫҫӗ пире? Вӗсем халӑхӑн вкусне ӗнтӗ, халӑхӑн слухне айлӑлантарса пыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та хӑшне вара чӑваш халӑх юррисем юрланӑ чухне чӑн-чӑн халӑх темле ют юрра итленӗ пек итлет пире хӑшне пӗр кӑтартатпӑр хӑш-пӗр юрсе анчах кӑтартмарак Иванов Константин Иванов ҫуралнӑ ялӗнчи юрӑсе циклтурм та вара итлесе лараҫҫӗ вӗсем тӗлӗнсе хытса кайнӑ пек ку юрӑсем ӑҫтан тухнӑ вара теҫҫӗ ку вара чӑвашсен юррисемех тесе ыйтаҫҫӗ хӑйсем паллах чӑвашсен эпир халь вӗсене манса пыратпӑр ҫак ҫамрӑк юрӑҫсем ытлашши хитре мар юрӑсем публикӑна кӑтартнӑшӑн. Ӗлӗк, конечно, вӗсене. эпир чаркаланнӑ, худсоветсем пулнӑ, филармонинче те, культура министерствинче те ҫыннӑн енчен те йӗркеллӗ юрӑ ҫук тӑк усӑ кӑларман халӑх кутне. Юрласа ҫӳре, пожалуйста, никам та чармасть. Анчах та пропаганда тума ун пек юрсе юрамасть тесе шутлатӑп эпӗ. Ну, халь эсӗ пӗлетӗр пурте, ниме чару та ҫук, кама кирлӗ, вӑл тухать те вӑл юрлать. Сасси пур-и, ҫук-и, сасси илемлӗ-и, илемлӗ мар-и, сасси мӗн те пулин, мӗнле те пулин туйӑм кӑларма пултарать-и ун сасси е пултармасть, ӑна никам та шутламасть хальхинче. Ҫавӑ, конечно, кансӗр япала. Ҫитменне тата халь каллех тепӗр катастрофах тепӗр мана хам шутпа ҫамрӑк композиторсем ҫук. Халь Шупашкарта пурӑнакан профессиллӗ композиторсем пурте аллӑран иртнӗ. Вӗсене эпир халь маҫтӑрсем тейӗпӗр, аслӑ ӑру тес пулать. Вӑтам ӑру таҫта тарса ҫухалчӗ аяккалла. А ҫамрӑккисем пачах ҫук. Ведь профессиллӗ ҫамрӑк композиторсем вӗсем пире ҫӗнӗ интонацисем, ҫӗнӗ туйӑмсем туса параҫҫӗ, талантлӑ композиторсем. Вӗсем пире тем пек кирлӗ халь, вӗсем ҫук. Питӗ аван. Вот чӑваш тӗлӗн пуласлӑхне эсир ӑҫта куратӑр? Е пирӗн хамӑр тымарсенчен уйрӑлса каймалла, е ҫак тымарсенченех тӑмалла? Халӗхе питӗ нумай вот урӑх халӑх юррисене илеҫҫӗ, сӑмахран, эстрада шайӗсем илеҫҫӗ. Чӑнах та урӑхлатаҫ. Е ҫавӑнта пуласлӑх чӑнах та пирӗн, е пирӗн чӑваш халӑхӗн юрри хӑйӗн потенциалӗ пӗтрӗ. Тен, вӑл тек ҫӗнӗ темӗсен ҫуратайми пулнӑ вӑл. Мӗнле ӑҫта куратӑр эсир чӑваш юррин пуласлӑхне? Чах та лару-тӑру халь питӗ йывӑр вӑл енчен пирӗн. Эстрада вӑл пӗтӗм тӗнчери халӑхсене пӗрлештерсе тӑракан жанр. Ҫавӑнпа та хӑшне вырӑс юрӑҫисем те, уйрӑмах чӑвашсем, эпир тӑратпӑр та пӗтӗм тӗнчери халӑха тӗлӗнтеретпӗр тесе калаҫни маншӑн хамӑртан мӑшкӑланӑ пек тунать. Мӗншӗн тесен вӑл вӑл халь бизнес-шоу тетпӗр. Унти саккунсене, унти хуҫаланать Америкӑри тата акӑлчан халӑхӗн концерт бизнесменӗсем. Енчен чӑваш юрӑҫи тӗнче мастерӗ пулас тесен унта курӑнма, кунта пин пата пурӑнма ҫук. Ун каспать унта, унти саккунсем пӑхӑнса акӑлчанла юрлас пать. Енчен те чӑваш юрӑҫи акӑлчанла юрлама пуҫлать тӗк вӑл чӑваш пулмасть вара. Чӑваш интонацисене ытлашши никамах та итлесшӗн мар. Унта хӑйсен саккунӗсем пур. Ҫавӑнпа та пӗр енчен унта эпир талпӑшни лайӑх паллах, уйрӑмах академиллӗ жанрсенче, анчах юрӑ жанрӗнче унталла куҫса пыни вӑл пире хамӑр халӑха пӗтернине пӗлтерет. Ӑна эпир халь хамӑр та сисетпӗр. Хӑш-пӗр чӑваш юррисем вӑн те хӗвелтухӑҫ юррисем илеҫҫӗ, е цыган юррисем илеҫҫӗ. Тата хӑш чухне сӗмсӗррӗнех хӗвел анӑҫӗнчи композиторсен юррисем илеҫҫӗ те, мелодисене чӑвашла куҫараҫҫӗ те юрлаҫҫӗ. Енчен те ӑна ку ҫав композиторӑн юрри тесе каласан ӑна ӗненме пултарап, каҫарма та пултарап, анчах та вӗсем час-часах эп ҫырнӑ юрӑ тесе калаҫҫӗ. Вот вӑл вара чӑнах та хамӑртан пултарни шутлатӑп эпӗ. Ҫавӑнпа та хамӑр халӑхӑн культурине, философине сыхласа хӑварас тесен ӑна профессиллӗ пысӑк кайра тӑракан академилле жанрсенче хӑть литература, хӑть живопись, хӑть музыка пирӗн чӑваш халӑхӗн представительсем анчах ҫӑлса хӑварма пултараҫҫӗ. Вот акӑ пурте пирӗн Оксана Георгиевич Васильев. Вӑл ведь тӗнче шайӗнче тӑракан композитор. Юлашки хор валли ҫырнӑ ярӑмсем ун вот пӗринчен чӑвашла, тепринчен чӑвашла мар. Вӑл ҫав тӗнче искусствин саккунӗсем пӑхӑнса вӑл хамӑр чӑваш музыкине ҫанта ҫӳле хӑпартма пултарчӗ. Анчах та эпир ӑна нумай пропагандӑламастпӑр. Эп пирӗн хор юрлать, конечно, но пирӗн вӗт академилле хор мар, вӑл жанр енчен эпир унпа нумай ӗҫлейместпӗр, пирӗн урӑхла жанр. Ҫавӑнпа та авал юлашки вӑхӑтра ҫырса хӑварнӑ ултӑ томлӑ кӗлӗсем текен сюита вӑл сюита мар, хор ярӑмӗсем вӗсем хӑҫан юрласа кӑтартӗҫ. Ҫавӑн пекех Михаил Алексеевӑн та 30 ҫул кала ҫырнӑ хор ярӑмсем ҫаплах выртаҫҫӗ, никам та юрламасть. Вот. Ӑна тӑвас Эстрада жанрӗнче пӗр нихҫан та тӗнче хӑйне тухаймӑпӑр. Вӑл ӑна пирӗн унта никам та кӗртмест. Даже академиллӗ жанрсенче те, симфони, опера жанрсенче те никам та пире хӗвел анӑҫӗнче кӗтсе лармасть. Вӗсем хӑйсен пур, хӑйсен репертуарне, хӑйсен хайлавӗсене нумайрах сарасшӑн ытти халӑхсем ҫумӗнче. Ҫавӑнпа та унта паллах пирӗн хамӑн нумай тапӑлтас пулать. Енчен те фольклор енчен те пӗр тапӑлтататпӑр пулсан, кунта кӑтартма тӑрӑшатпӑр, анчах та ытти жанрсенче пирӗн, паллах, хальлӗхе вӑл ӗҫ Шупашкарсӑр пуҫӗ ытлашши аякка каймасть-ха хальлӗхе. Паллах, концерт, концерт чӑваш халӑхӗн пуласлӑхӗ мана темле пӑшӑрхантарать тейӗпӗр ӗнтӗ. Эпир пурнӑ чухне эпир пурӑнӑпӑр-ха ӗнтӗ вӗт пурте пӗлеҫҫӗ. Вот ООН ҫумӗнчи комиссисемех вӑл шутлаҫҫӗ чӑваш халӑхӗ пӗтес халӑх тесе. Вӗт пирӗн эпир 2 миллион тесе кӑшкӑрса ҫӳренипе вӑл ӗҫ малалла пымасть. Ӑна вӗт конкретлӑ ӗҫсем тӑвас пулать. 2 миллионтан 1 миллион та виҫҫӗ тӑрса юлтӑмӑр ӗнтӗ. Вот, вот. Юрий Васильевич, вӑл ҫын яланах ӗмӗтленет. Сывлаҫҫӗ. Хӑш-пӗр чухне ӗмӗтсем тулаҫҫӗ. Сирӗн ҫакӑн пек эсир ӗмӗтленнӗ, калӑпӑр, тума шухӑшланӑ, анчах та тӑвайман ӗҫсем пур-и? Мӗскер эсир вот сирӗн тӑвас тата пуласлӑхла мӗнле плансем сирӗн? Паллах, ҫак уйрӑмах иртнӗ тӑхрӑмӗш ҫулсенче пирӗн пата электронлӑ япаласем килме пуҫланӑ хыҫҫӑн ман пысӑк партитурӑсем кӑларас шухӑш нумайччӗ ун чухне. Анчах та ун пек ӗҫлеме вӗт хӑйне евӗрлӗ службӑсем кирлӗ. Звукорежиссерсем, звукооператорсем, видеотехниксем. То есть вӑл питӗ кӑткӑс япала. Хальхи вӑхӑтра ансамбль вӗт ӗлӗкхи формӑллӑ программӑсемех кӑларать эпӗ. Юрӑ, ташӑ, сюита, хӑшне вӑл мана йӑхтарса та ҫитерет мӗншӗн тесен халь халӑхӑн ҫулталӑкри йӑла-йӗркисен пурне те тенӗ пекех кӑтартса пӗтеретпӗр. Пурне те хӗлле раштавран пуҫласа ҫӑварнинче уявсем, Мӑнкун те пулчӗ ӗнтӗ, унтан кӗркуннехи уявсем пурне кӑтартса пӗтертӗмӗр ӗнтӗ. Ӑна хӑйсем лайӑх тунӑ пирки мана тепӗр хут лартас та килмест. Мӗншӗн тесен халь тата пирӗн балетмейстерсем ҫук чӑвашсен. Каллех ҫак халӑх юрри кӗввине, ташшине, пластикине тепӗр хальхи 21-мӗш ӗмӗрте кӑлартма каллех ҫӗнӗ формӑсем кирлӗ. Халь, паллах, енчен те композиторсем пур тесе калаҫаттӑмӑр пулсан, ӗлӗкрех халь вӗсем те сахалланса юлчӗҫ. Уйрӑмах ҫуккӑ балетмейстерсем. Вӗсем пурте халь ӗҫлеҫҫӗ Моисеев системипе. Вӑл, паллах, ырӑ япала. Игорь Александрович Моисеев вӑл вӑтӑрмӗш ҫулсенче ҫак ташӑ искусствине сцена халӑх ташӑ искусствине ӗнтӗ сцена ҫине кӑларса ӑна вӑл пӗринчен ҫӑлса хӑварчӗ. Ун ҫулӗпе кайса пирӗн ҫӗршывра питӗ нумай ташӑ ансамбльсем те, юрӑпа ташӑ ансамблӗсем те ӗнтӗ халӑх хорӗсем пуҫтарса ҫав ташӑ вӗсем пурте Моисеев системипе ӗҫлеҫҫӗ. Анчах та вӑл ӗмӗрлӗх япала мар вӗт. Халь халӑх ташшине те урӑхларах кӑтартас пулать. Мӗншӗн тесен классикӑллӑ жанрсенче вӗт современный танец тетпӗр. Унта мӗн тӗрлӗ стильсем, формӑсем ҫук. Хӑшне-пӗрне унтан илсе пирӗн ташӑ, чӑваш ташӑ искусстви те ҫӗнес пулать. Хальлӗхе ун пек балетмейстер пока курмастӑп халь. Вӑл питӗ кансӗр япала. Вот костюм енчен, паллах, пур. Акӑ эпир пӗрмай Любовь Михайловна Вдовичева ӗҫлетпӗр. Вӑл юлашки костюм тепре илемлӗ туса пачӗ. Вӗсем хӑшне хӑш-пӗрисем килӗшмест те вот ма ҫавӑн пек вот вунсаккӑрмӗш ӗмӗрти пек тӑхӑнса ҫӳреместӗр еҫне пире. Эп эпир те халь вунсаккӑрмӗш ӗмӗрте пурӑнмастпӑр. Эпир уна хамӑр фантазипе кӑтартман ҫак пултаратпӑр ҫав ӗмӗрхи ҫынсене, вӗсен искусствине палат тӗпне хурса пирӗн вӑл чӑваш пластики пур, чӑваш юрри кӗвви пур тейӗпӗр, чӑваш костюмӗсем пур. Вот ҫавӑн пекех вот ҫав мӗн каласа перетӗп ӗнтӗ, ҫав питӗ ансамбль ташӑ те пур, юрӑҫсем те, уйрӑммӑн юракан юрӑҫсем те пур, халӑхранлӑ санлӑ хушаматсем те пур, хор те пур. Эпир те мюзиклсем, рок-оперӑсем лартма пултаратпӑр. Анчах та пире материал ҫук тата ҫитменнине вӑл питӗ кӑткӑс та тӑкаклӑ япала укҫа-тенкӗ енчен. Ӑна пире лартма питӗ йывӑр ӗнтӗ. Паллах, хальхи вӑхӑтра пирӗн Чӑваш патшалӑхӗ пире грантсем выляса илни темӗн пӗчӗккӗн пулӑшса тӑрать, анчах та вӑл ҫак хальхи программӑсенче темиҫе номер тума анчах ҫитет. Мӗншӗн пурнӑҫ йывӑрланса кайрӗ вӗренчен. Вот ытти те вӑл калама пулать тем те пӗр. Ну, халь те эп ҫамрӑк ача мар, ун ҫинчен ытлашши калаҫмалли ҫук, нумай плансем тумалли ҫук ӗнтӗ. Юрий вот яланах ҫак ыйтӑва паратӑп пурне те ҫынсене. Вот ҫакӑн пек сӑмах пур, чӑваш пӗтсен тӗнче пӗтет. Ҫакна мӗнле ӑнланатӑр эсир? Ҫак сӑмахсене. Мӗне пӗлтереҫҫӗ вӗсем? Паллах, чӑваш халӑхӗ тӳрк тӑрӑхӗнче чи ваттисенчен пӗри. Даже халь вот Турцисем, унта ытти халӑхсем хӑйсене мала хурасшӑн та, анчах хӑйсем ҫав вӑхӑтрах пирӗн халӑх историпе питӗ кӑткӑсланаҫҫӗ, кӑсӑкланаҫҫӗ, пӗлесшӗн. Вот, вот мӗншӗн эпир ҫав тӗрӗк халӑхсен ҫӑлса хӑварнӑ чӑн-чӑн тымарӗ тейӗпӗр ӗнтӗ. Вот ҫавӑнпа тен калаҫҫӗ пуль. Паллах, нумай халӑх пире калаҫатпӑр ӗнтӗ. Паллах, вӑл тӗнче культурине, тӗнчери халӑхсен историне чухӑнлатать эпир кайни. Вот уна ӗнтӗ халь калама пултарман. Хальлӗхе пока тытӑнса анчах та вот чӑнах та вот каланӑ пек пулсан ӗнтӗ халь пӑхкалатпӑр пек вӗренеҫҫӗ чӑваш ачисем. Темскер вот юлашки вӑхӑтра чӑваш ачисем турткалашма пӑрахрӗҫ. Пӑхап та культура институтӗнче те, ак педагогика университетӗнче те чӑвашсем сахалрах вӗренесшӗн мар. Темме пирӗн искусствӑна мӗн пулнӑ тесе шутлатӑп. Ытти халӑхсенче хамӑр кӳршӗсенчех нумай килеҫҫӗ пирӗн пата Шупашкара вӗренме. Хамӑр ачасем ӑҫта тесе вара шутласа ларатӑп. Мӗн пулнӑ, ма вӗт искусство вӑл пирӗн халӑхӑн интеллектне кӑтартакан япала. Енчен те искусство халӑх аппаланать пулсан, вӑл ун ӑс-тӑнне ну, пысӑк шарине пӗлтерет вӑл. Енчен те эпир хамӑр чӗлхепе, хамӑр культурӑпа, хамӑр искусствӑпа кӑсӑкланма пӑрахсан, вӑл халӑх пӗчӗккӗн пӗтсе пынине пӗлтерет. Ҫавна кӑшт сисетӗп хальхи вӑхӑтра. Вот ӗнтӗ ҫакӑн пек мӗн пур ӗнтӗ пехил теҫҫӗ ҫапла-ҫке. Вот пирӗн Яковлев чӑваш халӑхне пехилленӗ. Ашшӗ-амӑшӗ хӑйсен ачисене пехиллеҫҫӗ. Вот енчен те Юрий сире каланӑ пулсан хӑвӑр халӑха пехилле тесен пулсан мӗнле сӑмах каланӑ пултӑрччӗ пехиллесе чӑвашсене? Пурӑнас пулать, ӗҫлес пулать, хамӑр камне манса кайма юрамасть.